Yo, donmarlitum. Hadak Bindra Ralum pen hedi. Nelitum nangsundet aphi hedi nonke. Karon sining athepai, daksi dolo nonke nelitum. Athepai amangkui alongsi do-iklo nelitum ke nonke. Tum ke, nonke lapu Bindra Ralum hedi, nangsundet pen he nonke. Lapu. Socheng kebatpo. Socheng kebat kali. Ya, kisun lok la itum ke. Di. Oh. Kisun-iklo ke, donmarlitum ilitum ke yo. Atheng angthu aju hedi. Non Bindra Ralum lang-et dong, paklang-et dong mati di. Non adunthu abang ke ilitum ke Socheng Anglong hedi, ladak lo kedam-ikpo. Nelitum nangsundet aphi hedi nonke, Karon Sining pu di. Karon Sining athepai, daksi dolo nonke nelitum. Athepai amangkui lo. Athepai amangkui lang along lo, nonke do ke nelitum ke. Lang-ik tha yo. Theklong pame ha room ke di. Lap. Phoroi lo, hu, la ya so phoroi lo. Ke yo. Nelitum aphan hedi la korte abang hedi. Non ladak arjap dun hedi ilitum aphan ladak lo ma lama phurkimo hedi. Nangthan-ikpo ilitum aphan lasi ilitum sitame arjudun-ik sena. Lo labang ke kalanglo, lake Karon Sining athepai pulo. Mane laso anglong along, laso athepai along pen hako ko mane komatsi Sipong Lumar arahi kedo ma, laso arahi kachelang lang isi aphrang kevangji recho kethe apun achak do ma ave ma pu, mane isi ladak si, angthek kachelang lang si pu, amatsi hula non nangpaklang ponpo hala abang ke laso phang yangri si pu labang ke, laso chek abang ke lake iphang vet, adung arai ta mane chek aphang ave la iphang vet. Amatsi halaso arni hako ahut pen tame labangso achek thupo. Lapu parai lo jorpo. Jongsi recho kethe apun do le pute labangso achek thu pu kejor ha parai an le isi pu. Komane bang nokbe cholongji ma komane bang Karbi arleng kethe recho kethe aman habe pinpo cholongji sitame ladak kejor mendai si angthek chelong si pu. Si labangso achek lake iphang vet vangling achot. Labangso achek thupo lasi jorpo pu parai jongsi alanglitum kopai do kethe keding Sipong Lumar arahi do le pute laso anghin kejor ha parai an leji si pu. Lasi non sitame nelitum labangso achek thu si jor ponpo, inut inut jor ponpo nelitum. Ko-an tong le ine labang chinedetlo. Tame lang pon-iklo na. Anghin bang kethu meme avedet, apum kethe angse, amatsi apum so son avedet, amatsi itum non bang thu thelo. Lapu mat padon na. Son puthot la, Karon Sining athepai bang le lang thu-ik rong na. Yo, donmarlitum hedi. Adim he. Nangpaklang-ik nangpo neli. Camera tha. Lahelo donmarli Karon Sining pu athepai along-iklo. Korte bang jo hala. Korte si bo ke ha ber si dolo lake. Neli dak pen aber pen hedi, aber ke hedi. Hedi side dilo dak ke. Oh. Dak pen nangpaklang-ikpo. Yo. Nomor di, ha, lahai hedi lo yo. Lang, kene hedi thepai yo, dak ne thepai hir dopik an, phere meme. Kelang alang mepiklo, sitame phere ta phere meme lo yo. Yo. Neli arthak dam-ikpo, nelitum bang chedam-ikpo pulo. Mo nanglitum sitame dak ke vang-ik vek tha, bang. La korte Longsing atum hedi latum nangjapon-ikji dak am. Angning tumi. Bithi phak nur pu la. Lalo, lalo. Bithi phak nur pu lalo. Lalo, don marli atum jo. Bithi phak nur pu hedi penang penang longle laso ahan he. Dawai ta dawai, han ta han. Bithi phak nur pu lalo. Akene. Kulong do ke la. Thak atum chupilo ke.